Да. Так, в общем, хӀара кӀант Рамзан ву шуна. ХӀокхо ас хьаста яздина ву, и цхьа достойный мальчик из Грозного бохуш верг. ХӀокхуьнан лучший доттагӀа ву шен ба. ЦӀе муха ю ба цуьнан? Рахьим вуй? Рахьим. Рахьим вуй. Хьан цӀе? Рамзан. ХӀара Рамзан ву. ХӀара ву Сивак юхуш, хьагайта. Сивак. Так что, хӀокху йохуш шорта, ит Сивак ю шуна. В общем, важа кӀант Рахьим ву, хӀокхо шен лучший доттагӀа ву ба, хӀинца тхуна ца карийна. Так что хӀокхо шен номер а елла соьга, уже в следующий раз цхьаьна вовшахкхетар ду аьлла договориться дина оха. Иштта хӀума ду-кх. Рамзан, хӀума олий ахьа? Алан. Салам алейкум. Салам алейкум, башик. ХӀара оцу кӀентан Рахьиман доттагӀа ву хӀара. Рамзан, хьо мичахь Ӏаш ву? ДӀа Ӏаш ву, Кхалбе. ДӀа Ӏаш ву. Доьшуш ву хьо? Ву. Ву, муьлха классехь ву? Второй. Второй классехь ву. Масса шо ду? 10 шо. 10 шо ду. Ага. Дала дукха вахийла. Дай-наной ду я? Да вац, нана ю. Да вац, нана ю. Дала дукха яхийла хьай. Дала дукха яхийла. В общем, иштта маьждиг хьалха как раз сайн цхьа запись веанера со, лаьтташ волуш хӀара кӀант тӀе а веана, вайна хаьттича. Самое интересное ду, а? Ас иштта цхьа кӀант вовзар вара хьуна аьлча, суна хаьа, ахь мила лоьху баха, иштта хаьа суна, а цхьа запись йини, хьо цхьа администратор ву аьлла. Уже вовзаш ву кхай дела. Так, Рамзан, тӀаккха, в общем, давай договориться до, в общем, созвониться дина. Кхин на днях созвониться дина. ТӀаккха цхьаьна, фу олу цунах, Рахьима, хьо, вай цхьаьна вовшахкхетча, цхьаьна кафе чохь чай молуш хӀума дийр ду вай. Мегар дуй? Реза ву хьо? Всё, давай. Так, Рамзан, дӀавохуьйту вай хӀинца. ТӀаккха эфир дӀагӀо вай, да, Дала аьтто бойла массеран. Рамзан, давай тогда в следующий раз увидимся. Ва алейкум ассалам. Салам маршалла. Салам алейкум. Астагфирулла. Иштта, иштта хӀумаш ду. Давай, Рамзан, Дела реза хуьлда. Так. Дика ду, вогӀур ву, Дала мукъ лахь. Так. Энас ча очкиш ца карадо, аша яздинарг ца го суна пока. Так. Так, Мурад, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, Мурад, Аб Иса, салам алейкум, ва алейкум ассалам. Так, машен чохь хьалагӀитта хала ду шуна, бакъдерг дийца, хьал ца хуьтту шуна хӀинца. Марша догӀийла массо а, амин, зезаг, Дела реза хуьлда. Ислам Х, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Ислам. Так, Аб Иса, хьо ехийла. Так, из роднины Есеев, молодцы, Дела реза хуьлда, из роднины. Так, Цветок без Аб Иса. Так, имя, фамилия, ва алейкум ассалам. Так, Аб Иса, ты завис? Да, я очень сильно чё-то здесь завис. Вообще, да, так, АМ, сообщение удалено. АМ, ва алейкум ассалам. М, М, Б, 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 В, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, М, М, Б, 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 В. Так, Алик Орстхо. Ассаламу алейкум, Иса, Хьамди, могуш ди. Ва алейкум ассалам, Алик. ДӀадохуш ду, Дала мукъ лахь, Дела реза хуьлда. Шу хӀун деш ду? Так, Магомед Джамалдинов, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Мухаммад. Со хӀинца жима сихо ву, я эфир прерву. Вечером, может быть, выйду в эфир. Пока иштта и кӀант карийначера эфире ваьллера со. Дала аьтто бойла шун массеран, интернет чӀогӀа слабо ю кхузахь вообще. Так.